Halleluiah. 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 Ngaih penpen in ah. Halleluiah. Amen, amen. Tu kik dih ni le, lungdam mahmah ei. Tuni pen thupha i sang mahmah a, pawlpi ah teci pang nuam cih khawng, lasa nuam cih khawng om tak ciangin ah Pasian ompihna a kilatna hi. Halleluiah. Hun sawt ei ci mawkmawk kha lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa'n hong ompih kei leh mi a bantangah ka hih hangin ah biakinn hong lut lo ding hi. Amen. Lam bek ding i sak leh lawmten thu hong gen lai hi mawk ai ve. Amen. Tua in patuangte zong thu hong gen ziau ding i sak leh langsakpih vo ci lailai mawk in. Tua pan a khat in hong mut lailai mate. Ina, tua hi ina, i hamphat zia maw, kitel sansan hi hang. Tua hi ina, tuni in, bangbang hi ta leh Pasian thu, Pasian tawh kizopna cih tua thu tawm khat en ding hang a, ina hong nawhtaipih cih bang hi lo zaw ina a kisam teng gen ding ina kiging hi hang mate. Ina tua hi ina Pasian makaihna bang ina kalsuan ding hang a, in kong i lutsuk leh bel bang gimnam a le guai. Bawng gimnam lian ahi ve. A yang tuai tak tua bawng gimnam pen na mangngilh pak vo. Kha gimnam ding hi phot zen hang ei. Amen. In tua ahih manin ah, tuni ina Pasian i hong piak hih hun sungah hong kikhawm theisak pan khang pan ahi zongin, Pasian thu ngaikhawm dingin ah kizawn hi hang. In den ina a huam thungetna nukang in neihsak khin ahih manin ah tua a mang suak to pah ni in Lai Siangtho simna lam lut ni. In a thulu ding kong teel ahih leh Pasian tawh kizopna ci ina, relationship with God ci ina tua hong teelkhia hi ing. Tua ding ina Lai Siangtho next page ah hong pai pah inla, next slide ah maw. Lai Siangtho sim pah ni, i vekpi ina mu ding i hih manin ah. Tua pen hi lo maw, a nunga pen lawm. He, tua pen. Khat, nih, thum simkhawm ni leh. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin kong pia ding hi. Johan a lian 15, a neu 17 ah tua bangin mu hi hang. Tua hi in tuni i gen nop thu pen thu sawm le thu nih hi in, a hiang bangtan gen ding cih bel thei lo maw. In a khatna i muh mah banga Pasian le vantung mite kizopna, Pasian le Adam le Eve, a thumna ah Pasian le kamsangte, Topa Tapa Jesu tungtawnin Pa tawh maw kizopna, tua pan thungetna tawh kizopna, a next slide ang taisak o maw. Ok. Lungsim koihzia, Pa tawh kizopna lungsim koihzia hi ding. Tua pan Pasian aw le aw dangte koici khentel theih ding ci ahi zong. Tua panin ah awte bangci in ah mate khentel thei ding den a i gen. Tua pan Kha Siangtho i law pen bang hiam ci i tel ding le, i a bawlpa hoih zaw, tua pan itna le Jesu a mu nuam masa hing cih diudeu teng hi na maw guai. Ina tua pen gensukna kinei, neisuk ding hi hang. Tua hi in nambat khatna pai ni maw. Nambat khatna i muh mah bangin ah Pasian le vantung mite maw. Vantung mite kizopna i et tak ciangin ah, Lai Siangtho sung et theih ding tampi om napi in, Pasian tokhum mai-a Pasian a mu lian pen Isaiah i Lai Siangtho i lui ci ni, tua sungah ka et tak ciangin ah Isaiah sungah kimu thei hi maw. Tua hi in ah hihna i sim tak ciangin ah ama kimah seraphim van mite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai uh liah, nih tawh a khe uh tuam, nih tawh a khe uh, mate, a khe uh tuam maw, nih tawh a liang uh tuam cih bangin ah Pasian mai-ah tua bangin om in ah, tuate in ah vanglian Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho hi ci hi. Halleluiah. Leitung khempeuh in mate ama minthanna tawh kidim hi ci-in ah awng uh hi ci-in ah hih Isaiah sungah i mu thei hi. Tua ahih manin vantung mite le Pasian koi bangin kizom hiam cih i ensuk pah ding a. Hih tengah vantung mi le Pasian kizopna Isaiah tungtawn a kihilhna dungzui in ah vantung mite pen Pasian a phat ding, Pasian a bia ngiat ding a a kipiangsak ahi hi. Halleluiah. Hi in ah sun tawh zan tawh mate Pasian pen tanglo mahmah, amah pen mighty glory ahih ciangin ah, zong en ngam lo, a kha uh tawh, a mit uh tawh mate zong en ngam lo in ah a kidalte hi cih thu i gen nuam hi. A nihna ah Hebrew a lian 1 14na sung i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh vantung mite pen Pasian nasem a kimu thei lo khate hi uh a, hotkhiatna a ngah ding mite a huh dingin Pasian in a sawl ahi hi ci. Amen. Vantung mite pen Pasian sawltak ahih lam gen nuam ing. Tua hanga hih i lakkhiat hi maw. In Late sungah zong amah a um mite sun tawh zan tawh giahphual sat in ah giahpih hi cih bang zong vantung mite i mu a. Ahi zong hih tengah i lakkhiat nop ahih leh vantung mite pen van sawltak hi ngiat hi cih thu i gen nuam hi. Tua hi in ah Pasian le vantung mite kizopzia pen Pasian a phat ding, a bia ding, mate, amah a lungkimsak ding in ah, Pasian i a bawl le a kizopzia uh tua a tomno in ah khatna gensuk ni. Nihna, next slide pai ni maw. Nihna ah Pasian le Adam le Eve ci hi hang. Adam le Eve pen i theihsa, i zakzaksa mah ahi hi. Piancil a lian 2 a neu 7 panin ah 8 en le hang. Pasian in leivui la in ah mipa na bawl hi. Tua hi in ah, tua mipa pen amah kiang om ding hoihsa lo ahih manin ah, Piancil a lian 2na, 22na sung i et tak ciangin, tua mipa ihmusak in a nakguh, mate, lakhia in ah numei na bawl hi ci hi. Tua hi in ah tuate pen a huan cing dingin ah Pasian in ah na koih a, hih Eden huan sungah, mate, nuntak zia ding zong aman na gen hi. Ahi zongin sia le pha, mate, singkung zong na gen a, ahi zongin ah Eva in ah bangci hiam cih leh gulpi i ama i aw tua tungtawn in ah i khemna na tuak in ah singgah na ne kha hi. Tua a lim i muh theih leh tua lim ciuciau ah gulpi khemna tua teng na ngah in ah a pasal ahi Adam zong, i gen ah, Adam hi mai, Adam zong na nesak in ah i mawhna tawh kidim uh hi. Tua kidim tak ciangin a nuai-ah ensuk pah le hang, Piancil a lian 3, 22na sungah Adam le Eva pen huan pan a hawlkhia e. Pasian tawh a kizom kim lai, Pasian in hih ken, hih lo ding a cih pen hih kha uh ahih manin ah Pasian i hawlkhiatna tua ciang ensuk ni. Next slide pai ni maw. Thumna ah Pasian le kamsangte kizopna cih i gen nuam hi. Hih tengah kamsangte tawh hih bangci kizop hiam cih leh a hun zui in ah Pasian in kamsangte hopih in ah kizom den hi. A nihna ah pian ngei kanin nate piang hi. Miracle a na khempeuh piang maw. Tua panin ah a thumna ah Pasian nasep amau mit tawh mu, a khut tawh lawng khate hi uh hi. Gen ding kamsang tampi om khan sin, ahi zongin ah hih tengah kong teel nga, maw taw, ngate a thu en le hang, hih ci et le hang, i zaksa thu vive hi in ah, ahi zongin ah tawmcik khat gen le hang. Noah pen Pasian in hopih in kizopna na bawl hi. Tua ahih manin ah leitung a siansuah ding tak ciangin ah aman bang na hi hiam cih leh, tembaw bawlsak in ah leitung siansuah in amau innkuan giat tawh leitung kipan kiksak hi. Pasian tawh a kizom hi Noah te innkuan hi. Tua khit tak ciangin Abraham zong ci le hang, Abraham pen leitung mite upna pa ding ci-in ah Pasian hopih ngiat in ah, tua tawh aman kalsuan to, kalsuan to in tapa pia ding ci-in ah pia takpi a, Isaac a piak tak ciangin ah Pasian in na tapa tawh biakpiakna hong lui in ci leuleu hi. Tua khit tak ciangin ah aman tua biakpiakna lui in ah that ding a kisawm laitakin, hih lim ah i muh mah bangin van panin aw vantung mite in kham in ah, a gei-ah maw taw ganhing tuuno a kikhih mu in tua go in ah a tapa tangin biakpiakna gan tawh biakpiakna hong bawl hi. Tua hi in ah hih Abraham Pasian hopihna dungzui in ah tu dongin ah upna pa ci-in i ciamteh hi. Tua khit tak ciangin ah i et nop lai-in ah Moses en le hang. Moses zong Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam a paipih ding Pasian teelpa hi in, Pasian i sapna a zakna a kician mahmah pen bang hiam cih tak ciangin ah sing, mate, singkuang a, meikuang in ah tua lakah Pasian i aw na za in ah Pasian tawh kizom ngiat in, tua pan mualtung khawngah maw taw thuciam thukhamte la in ah Pasian tawh kizompa ahi hi. Tua hi in ah ama i Pasian sapna aw tawh kalsuan in ah Canaan gam ama i mit tawh mu in a tun lian loh hangin mi tampi tak a panpihpa ahih lam pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua mah bangin ah hih Elijah, Elijah pen zong kamsang lak panin ah a minthang mahmah khat hi a, Baal kamsang 450te a thal zawhpa hi in ah, Pasian in ama tungah vangliatna pia in limtakin a makaih, Lai Siangtho lui sungah bang aman kamsang sang a nei ngiat, limtakah a pantah mipa hi in ah, Baal kamsang 450te tawh Karmel mualah kidemna hong om tak ciangin ah, amau Baal kamsangte in ah amau biakpiakna, burnt offering, mate, deihtaka biakpiakna pen sun thapa in ah pia in ah, ahi zongin ah meikuang pen van panin kia lo hi. Tua hun laitak pen tu hun bang bang lo in ah van panin ah biakpiaknate, mate, sate lui in ah, tuate pen van panin mei kiasuk in ah a kuang hi mawk hi. Tua hi in tuate kangtum in ah tua a vui, a khu pen Pasian kiang kahto, Pasian in sang cihna maw. Tua bang hi in ah hih Elijah in zong tua biakpiakna amah hun hong tun tak ciang, hih Baal kamsangte in bel ngah thei mahmah lo ahih ciang puan khawng bal kek, tua khit tak ciang leivui khawng kitheh cih bangin om un ah ngah tuan lo. Elijah hun tak ciangah a kuan ding lau uh hi ve. tui khawng buak uh mate, a kim khawngah hawk tui bangin tui pai hi ci liang maw. Ahi zongin ah Elijah i biakpiakna a piak tak ciangin Pasian tawh kizopna man luai manin, halleluiah, van panin mei pai in ah tua a sa teng khempeuh kuang mang maw. A kima om a na khempeuhte hong kuang mang ahih cianga aman gualzawhna ngah in ah, amau i kikamciamna tawh kizui mah in ah kamsang dang a man lote, ama i namsau tawh maw tawh, tuate gualzawhna thahna na ngah hi cih thu i gen nuam hi. Tua khit tak ciang Isaiah gen nuam hi hang. Isaiah pen kamsang major prophet, minor prophet, major prophet ci kikhenna sungah Isaiah te, Ezekiel te cih khawng om in ah, hih teng panin ah kong poi out nop, kong lak nop in ah Isaiah hi in ah, Isaiah i cih pen Topa Jesu hong pai nadinga kamsangpa i theih, mi kim i theih diak ahi hi. Nungak khat gai in tapa khat nei dinga bang ci a leh, a min ding pen Emmanuel kici ding hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci in ah kamsangpa ahi hi. Tua pan na kumpipa hong pai hi, dawn un ci in ah Jerusalem ah tua nisuh nipi in ah maw tawh aman kamsanna na pia khin Isaiah hi cih thu i gen nuam hi. Tua ahih manin ah kamsangte tawh a hun zui in ah hih i gen val a mate, gen ding ci leng gen toto thei lai ni in, ahi zongin ah hih ciang tawh hi in, Pasian le mite kamsangte kizopna tua a thumna gen nuam hi hang. Next slide pai ni. Lina ah, Tapa Jesu tungtawnin Pasian tawh kizopna. Hih pen a manpha mahmah mate, Thuciam Lui hun lai in ah biakpiakna ahih leh, hih munah Hebru a lian 9:12na sung i et tak ciangin ah Jesu khatvei bek kipiakna tawh bangmah biakpiakna kul nawn lo a cihna nungah bang om hiam cih tak ciangin ah, nidangin ah mite i mawhna pen siampite in thumsak in, kum khat ah khatvei thumsak in, tua pen a kumsim a kumsim a thum kul hi. Ahi zongin ah tua khempeuh Topa in ah hong khupletsak nadingin ah a Tapa Jesu hong sawl a, khatvei singlamteh tung kipiakna tawh i mawhna khempeuh a mai hi mawk hi. Halleluiah. Nang le kei hong it lua mahmah, hong zom kik nuam ahih manin, kizop kik nang nei nuam ahih manin ah, Kolose a lian 2:14na sungah bang ci hiam cih leh, eite adingin a hoih lo mate, i mawhna kiciapna tehna khempeuh maw, singlamteh tungah kilhcip khin hi ci. Halleluiah. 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 Tua ahih manin mawhna kinei nawn lo hi mawk ahi ve, kilhcip khin ahi ciah maw. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in aw tua pen bang hang hong pia hiam cih leh, hong it man mate, aman a kisi nawn lo a nuntak tawntungna hong piak nop man, hong kizop kik nop man hong pia hi hi. Halleluiah. Pasian tawh kizom kik cih pen thupi peuhmah hi. Tua ahih manin ah hih pen next slide pai ni. Pasian tawh kizop kikna pen mihing tha tawh kisem thei nawn, kisem thei ngiat lo. I hatna tawh kisem thei lo. I pilna tawh kisem thei lo. I siamna tawh kisem thei lo. Hehpihna hang bek hi ci. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah hih hehpihna hangin eite in gupna i ngahna, Efesa a lian 2 a neu 8na Lai Siangtho hih ci et ziau ni in ah. Tua hi in ah, eite in ah hehpihna gupnate i ngah a, hih sungah gupna ngah, Pasian tawh kilem kik. Halleluiah. Ta za ngah, tanu za ngah, tapa za ngah, gamluah za ngah, ama min hangin na khempeuh zo thei. Amen. Tua pan nuntak tawntungna hong pia. Tua panin hih a tawpna a i sim ma deuh in ah, Rom a lian 8:15 sung i et tak ciangin, Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi ci ahi ve. Halleluiah. Pasian pen Pasian cih bek hi lo. Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi ci. Tua hi leh i Pa tawh ei pen direct a kiho theite hi hang. Halleluiah. Tua ahih man Pasian tawh direct a koi bang kiho ding, koi bangin a kalsuan ding hiam cih ensuk ding hi hang. Next slide ngana pai ni. Thungetna tawh kizopna. Pasian tawh kizopna cih pen thungetna, lasakna, tuate sungah a dikah thungetna tawh kizopna i gen ding hi. Thungetna tawh kisai in ah thu a ngen ngei lo i om kei ding a. Ahi zongin thunget zia le thunget dan kei tawmkhat ka laksuk dan ensuk ni. Efesa a lian 6 a neu 18na sungah hih lamah tatsat loin Pasian mite ading thu ngetsak un ci hi. Amen. Tua pan Thessalonica a lian 5:17na sungah thu ngen tawntung un ci hi. Next slide pai ni. Tua hi leh thu ngen tawntung un cih tak ciang koi banga thu i nget ciang koi ci om ding cih pen thupi peuhmah hi. Ngen tawntung cih pen a tawntung pen baih lo e maw. Baih lo hi. Na lap man hiam na thugen, lap man khol kei ni teh maw, kei bel kinawh ing. In. Tua hi in ah, thu na nget ciang na ngah loh ding uh lau lua kai ve hi. Tua ahih manin ah, kua tungah thu ngen ka hiam cih tel ding. Halleluiah. Ken kua tung thu ngen mate. I thunget pa thei kei mawk, cian kei mawk leng lem lo e maw. Tua ahih manin ah, kua tung thu ngen na hiam cih nambat khat ah thupi hi. Tua khit tak ciang simple le baihtakin ngen in. Halleluiah. Thu na nget ciang hamsa mate, nuai khong lut kei, tungah kahto kei cih dan khong a ngaihsun lo ding hi hang. Amen. Hiah bang a hi kei ding, thasan kei ding cih bang hi lo. Simple le bang, baih taka ngen ding. Halleluiah. Pasian theih khin na hih ciang simple le baih taka ngen ding hi ziau lel. Tua hi-in ah nget tawntung theih nadinga bang tawh ngen ding hi lai a nuai ah? Launa om lo. No fear hi ngiat ahi ve. When you pray, when you pray mate, thu na nget nak leh launa om vet lo a, lungmuang taka ngen hi ciat lel ding e. Amen. Ka ngah diam, ka ngah kei mah diam, ngen pong leng ahi ve cih dan hi thei lo mate. Ahi na, Pasian tel, Pasian theih khin ahih manin, na ngetpa tel khin ahih manin, lungnop taka ngen hi ciat ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi-in ah na vaite kuppih in. Amen. Pawlkhatte in i vaite Pasian khawng a gen mel lo pawlkhat om thei e maw? In, ei le ei kigen ziau in, a hiang thu ngetna phawk se lo cih khawng ki-om thei in. Na vai khempeuh Pasian ap in. Tua hi leh Pasian in nang na vai hong kuppih teltel ding hi. Nang pen hong kawngsel ding, a cian hong pi ding, hong hilh ding i Pa hi hi. Halleluiah. Next slide pai ni. Lungsim koihzia, thu na nget tawntung theih nading Pasian tawh kizopna ah na lungsim koihzia thupi hi. Na lungsim koihzia pen hih tengah ensuk ni maw? Thungetna kammal a hoih bek focus kei in. A hoih bekbek, a hiang hoih lo ding ci lo ka hi aw. Hoih lo in ngen un cihna hi lo ahi. Thunget tak ciangin a mal tu theithei ding a mate ngaihsun lua liangin a Pasian phawk lo a om lo ding hi hang. Amen. Tua hi-in ah i focus ding pen bang hiam cih leh Pasian kiangah ngen taktak hihna, a mal nambat khat hi lo. Mate, tua pen i tel ding thupi hi. A nihna ah Pasian ahi ding bangin ngaihsun in. Halleluiah. Pasian in pen na khempeuh hih thei cih um ding hi teh. Hong uh zo lo dingin a zawngkhal lo Pasian ahi lam um ding hi hang. Na vaite lian, mate, na mai-ah khaktan om, hong hua om, hong deih lo om hi phial leh zong Pasian pen sem thei hi cih um in. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian ahi ding bangin ah ngaihsun in. A nuai-ah lungsim koihzia, attitude tangtakin thu ngen in. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim tang i cih koi dan ahi tam? Ding tang zezai dia. Amen. Hih tawmcik khat a sau deuh in gen ni maw? A nuai-ah tawh kibang khat in ah. Lungsim tang, lungsim mantak tawh thu i nget ding thupi hi. Ute naute, thu i nget tak ciangin ah, kei zong thu ngen zo pen kei kei a, a hiang i nget sunsun lungsim tangtak tawh ngen ding hi hang. Huatna kawm khawng tawh mate, pawlkhatte, seidei nupite bang hua pian a cia phuphei cih dan pongsan nam ahi lote tawh ngen ding hi hang. Halleluiah. Thu i nget leh zong tuate thupha piak dingte pia ding hang a, tua pan na mawhna om leh pulak o. Halleluiah. Pasian kiang pulak lecin hong mawhsak ngei lo e. Mi tung na pulak leh ka lai nang tua dan hi peuhmah hong ci ding, hong zahpih ding. A hiang Pasian pen hong zahpih ngei lo Pasian hi. Halleluiah. Tua ciang lungsim tangtaka thu na nget theih nadingin ah na mawhna pulak ding, Pasian hoihna pahtawi ding. Tua khit tak ciangah hihte na hih zawh nading a nuai-ah bang hi lai hiam cih leh, nang kia thungetna tamveipi. Halleluiah. Tamveipi ci dih ni, khat, nih, thum. Tamveipi. Tamveipi bang hih ding? Thu ngen ding. Halleluiah. En mi tawh tamveipi thu nget tak ciangah thunget dan zong hoih lo ci kei, bang ci kei in ah om thei hi. In, India kei zong mission pai ngei ka hih manin ah, mission ka pai a, pawlkhatte, thungette pen lem lo e, ei pau tawh maw. In cih dan khawng hi in ah, a lawh dan uh ci mai leng ei zah mawh khawng lo kei uh e maw. Cih dan hi in ah, tua tawh ngaihsun mawk leng lem lo e. Tua ahih manin ah mi hontang tawh thungetna ka genna maw, ngen lo ding cih hi loin, nang kia tamveipi thu ngen in. Halleluiah. Tamveipi hun na lak nak leh na lungsim tang ding ahi ve. Halleluiah. Tawmvei thu ngen ziau a kibang khat na hih leh bel mi i thu teng hong zo ve. Tua ahih manin nang kia sawtveipi hun zang lecin na lungsim koihzia hong man ding, hong tang ding hi pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa na zang thei dingin thupha hong pia ta hen. Baih dektak lo ahi maw tua? Baih dektak lo hi. Tua ahih manin ah lungsim tangtaka thu nget tak ciangah na pen ngah lo thei lo. Ngah i ta mawk hi ve. Bang hiam cih leh i ngah ding teng ngen ta i cia maw? I upmawh hi nawn lo, i lungsim tang ahih ciang, tangtaka Pasian mu i cia, Pasian hong ngetsak nop teng bek a kingen hi ta hi. Amen. A nuai-a bel bonus dan a ka behlap hi na, i hong gen ding ka hiam, gen lo ding ka hiam. In, cinate thu na ngetsak takte tomsak leklek in ci ngei. Amen. Cina khat pen deih taka thu na nget na sawn kei mawk leh, cih dan mate sawt lo le pen lem loin, hih sawtpi tak Pasian tawh kizopna na sungah ama i power, ama i hong piak vangliatna om khit nak leh sawt veipi nget kul lo. Amen. Tom nget ni ci-a a kihanthawn bel hi kei a, ahi zong na sunga upna tawh na pulak takteh, dam o, suakta o na cih takteh suakta hi lel hi. Amen. Ni 7 thu gen ni cihte pawl om nawn lo ahi ve. Aina, Jesu in zong thu a nget tak ciangin ah, tu zong ni 7 khat takteh hong pai kik inla cih khat zong om sam lo hi maw. Tua ahih manin ah hih dana lungsim tangtaka i om nak leh i thungetnate pen ngah ding hi hang cih thu i gen nuam hi. A nuai-ah hih pa thu a thei lo tawm kha ding hi hang. Hih Jose Maria kici pa pen, hih pa i thugenna tampi tak ka ngai a, thupi sa lua e maw. Thupi sa lua ka hih manin hih ka lak sunsunte hong gen dingin, hih pa pen Satanic i siampi nidanga amah a pi khang pek panin ah, ci ni, a pi khang pek panin ah amah pen dawi siampute hi uh hi. Tua panin ah mi bumin ah, mite thatin gansi dawnin, misi hawm zong kisap leh a dawnte ahi ve. Tua pan a nuai-ah bang hiam cih leh, extra projection a kici, a kha pusuak ngiat e. A kha pusuak maw. Extra projection a kici pen ei mihing hi dan ci leng, a kha amau pusuak in ah mi zum khawng en kawikawite ahi ve. Mi khawng en kawikawi mate amau thei ziau e. In tua hi in ah, meeting ka tut uhte tuipi sungah maw, ocean sungah ka tu in ah, 1 to 4 PM, AM khawngah maw, amau meeting tu dan ahi ve. Tua dan hi in, tua dan a a gamta mi pa hi in ah, hih pa in pen pawlpi pen buaisak den ung ci hi. Maw, tua pan a sum le pai khawng ka gu ziahziah lel uh, a kua hiam dah kitel lo ci mawk ahi ve. Tua pan a natna khawng pen a vengveng a ka hawm uh ci ahi maw. In tua pen dawi nasepna hi ci i tel ding tua thupi sa ka hih manin ah tua a kilakah hong thei hi. Mun khat bangah ci, cancer hawm in ah, zatkuat khatah, bang a veng khatah ci ni, zatkuat khawng a thei lo i om khak leh, a vengveng a hawm dan hi in ah. A hiang tua vengah thungen mi om nak leh, limtaka thungen mi om leh cancer natna pen tua vengah kipia thei lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ka gen nop bang hiam cih leh i pawlpi sung khawngah cancer natna namdan khat a dam thei lo ding na khat hong om ahi phial zong ei thungen om ahih manin, halleluiah, hong zo ngei lo ding hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah kipsak ding hi hang, kipsak ding hi hang. Tua ahih manin hih pa i nuntakna pen a sia mahmah dinmun panin Pasian hong mukhia. Mipa i thugen. Maw taw, Manglai Mangpau a theite in ah YouTube pan na ngai leu cin, hih a min lian tawh na zong leu cin, tampi ama thungen a tentan piakna om in, zaknop mahmah in i upna hong khan hi. Aw, hih bang hi zen maw? Hih bang hi maw? Hih bangin gamtang maw mite? Hih bangin kalsuan maw? Aw, ka theih loh nak tam ei, ci. Mate mi khawng ka mawhmawhsak pen amau dawite nasep ahi ve maw? Mi hi kei ei ci kitel pai. A tel sem din Topan thupha hong pia ta hen. Sagihna ah pai ni in ah, Pasian aw le aw dangte cihna ah, Kawlte i paunak ci vial nong kai ve. In, tua hi in ah, in a lim bek mu in ah, a taktak mu lo. Ci pen Kawlte in gen mahmah mate. Tua ahih manin ah thu taktak thei nai lo in thu khat hong kigen pen en tua pen umsuk pan, a taktak hong pian tak ciang a, a bang cia le kici thei maw. Tua ahih manin ah Kawlte paunak i dan ah i om loh nadingin i nuntaknate, ei thu um mite pen thungetna tawh ki-ap lehang hihte hong om lo ding hi. Amen. Next slide. Aw nam sagih ci ngei. Aw nam sagih, ena ah Lai Siangtho tungtawnin maw, Pasian aw limlim pen Lai Siangtho tungtawn a a kiza hi ve Pasian. Mate, nambat khat a Lai Siangtho hi pi pen hi. Amen. Nihna ah dream, mang pan. Na mang pan zan a na ihmut. Bang hiam cih leh nungin zong tawmcik khat gen keng in, Pasian in pen ei tawh hong kizom nuam e maw. Hong kizom nuam ngiat, ei sun a pen bang no tengteng na sem hi cia mate. Sushi semte na kisuang keng la, sun tapai hual mawk na hih ciang a, ahih kei leh sun tapai khawng a Facebook khawng toktok na hih cia Pasian hopih thei lo e. Tuate hi lo ding cih bel hi lo maw. Pasian pen i daih hi sian, i lungsim a daih laitak hong hopih ahih ciang a, zan in ah hong ngak den i Pa hi hi. Halleluiah. Hong it lua, hong nusia nuam ngiat lo. Zan in na mang sung hong hopih. Tua panin ah mang sungah, vision sungah, mate, ngaihsut, pum ngaihsut mawkmawk cih lo, vision sung pan. Tua panin ah prophet-te, kamsangte tungtawn panin ah aw zong kiza thei hi. Tua panin ah gelhkhiatna tungtawnin ci-in ah Pasian tawh kihona e. Koi Lai Siangtho khawng na sim tak uh teh na gelhkhia mah uh ding hiam? A gelhkhia zong om ni, a gelhkhia zong lo om ni. Mate, tua in i gelhkhiat tak ciang a Pasian i aw hong hopihna om ahi ve. Tua pan nang na hopihna om ahi ve. Tua na hih hih, na practice lecin Tua bel a sang ci mai ni na maw. A sensang mahmah hi mai inah. Tua mun i tun tak ciangah Pasian i aw hong deihsak kiza hi. Tua tak ciang na bil pan. Na bil pan maw. Gente bil pan pen gen kik ni na. Tua pan inah na sunglam pan, sunglam pana hong suak mate. Tua teng hi suk ni na, i hun tawh kizui inah tai ni. Tua pan hih awte bangci khentel theih ding? Aw zakna nam sagih bang om mate. Pasian aw bang ahih leh, Pasian hopihna sunglam pan hi ding, mang pan zong hi ding, mang pan zong hi ding, prophet pan zong hi ding, gelhkhiatna pan zong hi ding hi. Tua hi leh na bil pana zakte leh bang hi mawk ding? Hallo ci-a na zakte uh hi lo ei maw, tua ka gen. Tua bel na zak kei leh a beng ngong hi leuleu inah. Tua ka cih pen aw pen lampi khawngah homeless dante mate amau, ai kei leh a hai a mawlte ci pak mai ni maw. Tua ten pen aw na zaza uh ei ve amau, khawng na nuinui e maw. I la, en la na za lo i ci amau na nuinui na paupau cihte pawl hi inah. Bil pana aw zakna om leh a sawt lo a pen kihai thei hi. Ci geugeu mawk ni. Kihai ek thei hi. Tua hi inah mi nong zakpih lo, ei bekin zaza e maw. Tua pen aw zakna man lo hi ding a. Tuate pen i om leh manlang taka zato pai ding hi. Amen. He, manlang taka zato pai ding, thunget zong hi pah saisai lo ei ve. Zato pai ding, zato siavuan tenah. Kei bang hi healing and deliverance ministry ah ka lut khit tak ciang, zatui khawng zong uphuai mahmah lam Topan hong telsak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in mipilte thupha pia e. Aina, limtakah i kitheng vat kei a le hih dante pawl pen i thunget in lap lo thei, a thungen ding khawng a gen a om lo thei manin, manlang taka siavuante kiang laka mental illness lam hi ci-a i gen tak ciang hoih ding hi. Tua khit tak ciangin ah hih Pasian kiang pan aw le Satan kiang pan a aw pen a luangin hong pai hi. Aw i zak tak ciang aw luang hi, aw i dandan khat a hong pai maw. A nih a pen a luang tuaktuak a hong pai lel ahi ve. Tua hin tuate pen nang tawh koici khentel theih ding cih tak ciangin ah Satan kiang pan ahih nak leh negative, hoih lo hi lian ahi ve. A hoih lo lam, a lehlam vive, maizum nading, mindai nading mate, tua lam vive hong pai hi. Tua hi inah Pasian kiang pan ahih leh thapiakna, khantoh nading lampi hong lak maw. Inah na hat nading khawng hong hopih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin na ngaihsutna sungah ngaihsutna hoih lo, mi huat dandan nading khawng pai leh Satan a ci-in a letkhan kei uh. Amen. A hoih lam hong pai leh, ei, kei tua hi, zui suak ning ei, ci ding hi hang. Halleluiah. In tua khit tak ciang aw dang khat leuleu tak ciang eima aw e. Na aw na za ngei uh hia? Eima aw pen, eima aw leuleu tak ciang bang hiam cih leh, hih tengah ka gelh dan inah, tua tengah bang hih ding, hih lo ding. Tua kei leh tua tengah pai leng bang ci ding, pai kei leng bang ci ding cihte maw. Tua pen eima aw hi gige hi. En khentat e. Tua pen a pualam pan lang pai lo, a sunglam pan lang pai lo, nangma aw hi ta hi ve. Aina, tua ahih manin ah hih awte tawh limtakin kalsuan thei a, Pasian sungah limtakin i om theih ding tua thupi hi. Tua hi inah hih Siamah Zamnu i amah i a thugenna khat a sungah hoih ka sak mahmah khat, Kha Siangtho law cih hong lo kiau ahi ve. Hong lo kiau in hih sungah pen Kha Siangtho law om hi. Pawlkhatte in mawhna bawlbawl hangin phamawh lo hi, gupna kitan lo hi, ci mawk uh ci maw. Ahi zongin ah kha lam na khantoh nop leh hong khaktan thei ding mawhna neu khat zong kideih lo hi. Amen. Tua i gen tak ciang pen amau i tua thugen cilte i thugenna le ei genna zong kibang lo kha ding hi. Gupkhiatna pen en thalawh tawh kingah lo ngiat, aina, kingah lo ngiat. Mawhna na bawlbawl zongah pen hong lut in, hi ta hi ve. Amen. Gupkhiatna pen ngah ding. Ahi zongah gupkhiatna na ngah khit tak ciang bang ci ding hiam cih leh Pasian i law sungah om na hih ciangah tuate deih lo ding cihna hi. I gen nopah tua gupna thu i gen nuam kei a, a gen nuam i hi kei a maw. I gen nopah Pasian sungah, kha sungah step na khan ding le hong khaktan thei, hong block theite deih het lo ding na hi ve. Tua ahih manin hih bang pen ei bang bel a piangthak khinsate'n hih bang i gengen leh niam lua mahmah i ve maw. Niam lua mahmah hang i cih i kitel ding thupi hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna sungah limtakah i khantoh theih nadingin hoih lohnate, siatnate, i mawhna om le zong pulak a Pasian kisiansuahsak ding hi hang. Halleluiah. Tua hi leh i kha step kah theih pan e. Kah theih pan. Tua ahih manin ah i kha step a kah theih nadingin ah hih dan neuneute zong mawte, ngaihsutna i kipuahphat ding in ah tua tomno in ah gen ni. In a hoih mahmah paak ci ing. Paak hoih i sa hia leh? Hoih sa lo maw? Hoih sa. Hoih sa. Na hoih lua. Hih lamah bang, bang paak a leh? Ling paak. Hih lamah pen phuihtong paak. Hoih lua hi mai mate. I et tak ciang paak hoih sa, hoih sa. Gen nopna bang hiam cih a taktak pen ci, a taktak pen thupi zaw ci hi. Amen. Paak hoih ahih leh tua a bawlpa hoih cihna hi. Halleluiah. A taktak hi a bawlpa pen a hoih hi mawk ahi ve. Maw, lingpak bang hoih sa lua hi ve mate. Tuni a paak kisuangte bang hoih sa lua. A taktak a hih paak a bawlpa a thupi hi. Halleluiah. Tuni in ah hih biakinn ah kikhop theihna, i gamtat theihna, Pasian min tawh i kalsuan theihna pen Pasian hoihna hang hi zen ahi ve. Ei hoihna ci leng paak banga a vul pak thei maw, hoih in vul kik thei. Ahi zong a bawl taktak pa in ah pen vul kei hen ci leng a vul lo thei. Ama thu hi ta ngial hi. Halleluiah. Next slide ah pai ni. Tua ahih manin ah Pasian thu ngen in ah Pasian tawh kizomin tua bang i kalsuan toh tak ciangah itna kinei hi. Halleluiah. Itna nei lo cih bang om thei lo e mate. Pasian tawh kizomin mi it thei kei veng aw cih bel, tua bel something wrong ding hi. Tua hi in ah itna pen amah kia bek om lo hi. Halleluiah. Mi ka it cih khat kia om velval cih dan mate, mi nak it hi veng. A hiang kei kia bek nuamsa ing cih bang bel a man dia. Man lo hi, man lo hi. Tua ahih manin ah zat ding hi a ci hi. In ah Sia Thang Hum in ah khatvei a thuhilhna sungah hih lian ka lak pen, leitung bup ah kammal lak pan a powerful penpen ci, hong kigensak hileh, a kigen hileh itna mah hi ding hi ci hi. Halleluiah. Kammal dang om lo, itna mah hi. Tua ahih manin Pasian a Tapa tungtawn eite tawh kizopna itna hong bawl khin i Pa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah tua hih itna i ngah tak ciangin ei pen Pasian tawh kizom ta i hih manin ah Pasian i nopsak nading bekbek lunggulhna hi nawn lo ve, ute naute. Tua itna hong pia pa, i Pa Pasian, Jesu a mu nuam i hih zawk ding thupi hi. Amen. Vantung nopna a lunggulh masa hi keng. Jesu a mu nuam masa hi zaw ing. Halleluiah. Hih thu nak thuk hi ven, ngaihsun le uh cin. Vantung bel nop lo ding, tua dan tua dan ding, gel hell bel nop lo ding ci-in en a nopna lam bek a a lunggulh khawng i hih khak ding, tua pen kingaihsunsak nuam hi hang. Tua hi in ah Jesu mu a, a khutpuante lawng a, amah tawh kizom kik a. Halleluiah. Nang le kei pen hong it ngaungau, hong nusia ngei lo i Pa ahih lam tuni in ah a thak in ah Topa in ah a phawk dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. I genna khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, tuni in ah kikhopna tungtawn in ah ama hoihna tawh inn lam a zuan kik dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam.